Нишләвең? Белмәмешкә. Нинди гаеп? Нинди гаебем булды миңа? Ә? Нинди гаебем булды? Ә? Белмәмешкә салышып тормас шуен бит. Сыдырмын тагын берне. Бәстуй, карчык, бәстуй. Аңлатыбрак сөйлә әле, аңлатыбрак сөйлә. Эче тулы этлек уй. Кешегә әдәп кермәсә дә кермәс икән, билләһи. Соң әдәпсезләнеп мин ни кылдым соң әле, уңган бикәкәем? Чү. Уңган бикә, уңган бикә. Нәрсә дип ул алма, нәрсә дип ул Туктабикәне каршы чыгып биергә чакырасың? Нәрсә, минем шартлатырга бармагым, биергә аягым юкмыни? Ярый инде, карчык, ярый, ялгышлык булды инде. Икегез дә бер юлы килеп кердегез. Аннары буйсыннарыгыз да бер. Менә күлмәкләрегез дә бер төсле иде бит. Монсасың. Соң менә бии-бии кызып киткәнмен дә, сиңа килеп басар урынга ана басканмын бит, каһәрең. Җайлама да, майлама да. Эт, эт койрыгына тигән ябешкән тигәнәк шикелле яшь җилкенчәк янында йөрерлек чагың әллә кайчан узган синең. Минем Ана, узган. утыр, бал эчеп тал төбендә. Майданга чыгып биергә элек вакытың әллә кайчан үткән синең. Минем узганмы? Узмаган. Әле минем башланып кына тора. Мин әле типсәм тимер өзәрлек. Әттәгенәсе. Суксам аюны сугып егарлык ир әле мин. Хәсрәт дисәм, әз булыр, ахмак дисәм, күп булыр. Әзрәк үзеңнең буй-сыныңа сынабрак кара. Буйсынманы астабрак. Менә торганы карасаң да, карчыктай карамасаң да, торганы бер баһадир. Менә баһадир. Әстәгъфирулла, тәүбә, баһадир имеш. Ир азгыны картайса, ат азгыны картайса, агач күрсә ышаныр, ир азгыны картайса, бишә күрсә ымсыныр. Шул көенчә оялмыйча төшкән була биергә, майландырып күзләрен, туктап икән киленгә. Ә, карчыккаем, ул алай булмый. Менә болай була. Ташлар тавын селкетә, әзмәвер катканда, йөрәкләрне җил китә, әзмәвер карт батканда. Әстәгъфирулла. Харап итә. Белән ташлару әзмәвернең гадәте. Мыегында хикмәте, сакалында кодрәте, ваттакта. Мин тотынсам бие утарга, иягеңдә йон калмас. Телең тыймаса авызыңда икмәк ашар йон калмас. Чу, чу. Һай, карчык әйтте, мин кызма, кызма дип. Бөтен нервыларым бетердең инде. Һау. Җитте, җитте бу. Рәтең киткән бит, өтек, минем белән ярышкан була бит әле ул. Кем мине өтекме? Син өтек. Минме? Син, син. Намусыма тимә, карчык, намуска тисәм беләсеңме? Менә хәзер. Атың белән кәртә җимерерсеңме? Мине дулатма, мине дулатсаң кыздырма. Кәртә генә җимереп калмам ара. Тукта бит киленемне. Бәрхет бәрхет төшеп. Урларга барып киттем балам. Әдеңме? Так, такавай. Ераккамы инде? Еракка. Отсюда не бежать. Прямиком Силәнәгә. Можно еще дальше. Нинди хан кызларын урлады икән бу? Барсын. Уннан килә. Чү. Чү. Син менә үзеңне. Кем урладысың? Ә, мин түгелмени. Украл и все. Урлаганский да Литвянский. Хәсрәт дисәм, аз булыр тагын. Чү. Синең урлаганыңны кем белгән монда? Ан намусыма тимә. Нишләп әле син урладым дип бөтен торасың. Нишләп, нишләп урладым дип. Шул. Намустың карчык бында кысылышы юк. Мин сине урлаганны бөтен мировой ил белә, мировой ил. Урладың авызыңа өзелеп төшкән алманы. Урладым дигәч урладым, менә мин әйтәм, Әсмәгол. Менә Әсмәгол. Эй, хәсрәт, бичара, йолкыш. Күрә. Колым түләргә корсаңда таем да булмагач, әтәң килеп минем әтинең аягына егылды бит. Шуннан солдат дуслыгы хөрмәтенә икәүләп килештеләр дә, төнлә ат, арык ат җигеп мине алырга килде. Ул атым да ярты юлда егылды бит. Мактанчык. Шу димеш. Бөтен юк булган хәзерге башадың. Анысы пустяк, карчык, пустяк. Минем сине урлаганны бөтен тирә-юнь белдеме? Әлде как таковой колагыңа җөпләп куй. Аннары бөтен дөнья Казанда кайнады, май кебек кайнадымы? Кайнады, как таковой, вот так вот. Үзең бутагач кайный инде ул. Ашуымны бик китермә. Ашуымны китерсәңме? Кызым бөтен безнең. Дүрт, 40 ел буе Шул. кыз урладым дип мактанган авызыңны бик тиз ябармын мин синең. Менә шулай. Әтиеңнең йөз суы түгеп килмәсә, һаман бер буйдак Мәҗнүн булып яшәр идең әле. Алла колы. Әтәйгә кагылма. Шәпкә сыккан берәү. Кагылма. Түшәгем харам булгыры. Кызма, карчык. Уңган икән, кызма. Үткән эштән төш яхшы ди. Бик ашуымны китермә. Хәзер ана ау нигә китәрсең? Кайтып китәрсең ана. Ә, алай икән. Кая таба китим? 44 яң кыйбла. Аңладым, карчык. Куй, аңладым. Анда да түгел. Ә, төшендем, карчык, төшендем. Анда да түгел. Бәй, карчык. Соң алайса авылгамы инде? Авылга. Бар, кайтып бәрәкәр ситер. Атак икән. Кичтең шумары, атак икән. Ярый да үзе кушкач ди. Үтте шушының белән гомерләрем заяга. Уңганбикәне урлаучылар булмады түгел, булды. Тик син түгел идең ул. Сәйфелмөлек иде. Сәрби җиңги артыннан да әйттергән иде. Бүген төнлә икенче әтәч кычкыргач та каен төбенә чыксын, ике атым шунда көтеп торыр. Үзем кәртә аша гына сикереп чыгармын да, керермен дә ефәк чаршауларга гына урап алып китәрмен дигән иде. Ефәк чаршауларга гына.